palju. Hei, Olli on siin ja nagu sa võib-olla tead, kui sa oled vaadanud seda kanalit, siis me oleme parasjagu reisil läbi Saksamaa ja... Just läbi Saksamaa, me ei reisi Saksamaal. Ja Läbikäik. Meie odava Mersuga, minuga kaasas on Rasmus. Steven on ka, aga Steven läks hommikust sööma, kuna ta on ainuke meist, kes sööb hommikust. Nii et... ma pean vetsu külastama meile, kui me lahkume siit. Ja nüüd kujuta ette, et kõik see läks nagu unedited läheb sisse lihtsalt sinna. See läks kaos. Täna on päev 3. Nüüd tulime teisipäeval, täna on neljapäev. Ja teisipäev hommikul läksime sõitma, kolmapäev, täna on neljapäev. Alustame Dresdenist ja lähme sõidame läbi Erfurti ja Koblenzi. Tänase päeva tippmoment saab olema Nürburgring. Proovime Mersuga 2 ringi. Ühe proovin mina, ühe proovib Rasmus. See on vähemalt plaan, võib-olla kui läheb kiiresti ja me oleme julged, võib-olla proovime 3. ja 4. ka, vaatame veel. Ja siis õhtul lähme Mannheimi ööbima, kust alustame siis homme sõitu Bemmi muuseumi poole. Nii et let's get this show on the road. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Või sa võid slämmida in gear, vaatata, mis juhtub. Võib sitta. Look at that, the gearbox is working again. Autos oleme. Nüüd läheb, annab hotelli kaardid ära. Ja siis võtab suuna Erfurti poole. Auto läks käima ilusti. Good stuff. Käisime kohalikus poes Tirrongijaama juures, ostsime. Mina ostsin Monstereid, mingisugune Organics Easy Lemon Red Bull on ka. Ma ei tea, kas need Eestis müüakse, Rasmus ütles, et tal on, aga ma ei tea, kas ta see Toodi Montenegrost. Montenegrost. Yes. Voot, siuke lugu laul. Nii et lähme anname kaardid ära ja vaatame, mida veel tänane päev meile toob. No nii, autobaanil käidud, kohe hommikul esimene asi, vaatan kütuse hindasid, me tulime tankima, meil on kütus otsa. Ja vaatan kütuse hinda, kui ma panen Kasico või siuksed hinnad, ma ostan 3 sammu lähemal, õnneks kedagi tanklas ei ole, nii et ma ei sega otseselt kedagi. V-Power diisel 189 euri, diisel 1659, pole nagu kõige hullem. Fuel Saver
Ja käisime autopaanil, Rasmus natukene vajutas. Spidal tuli 200 ette, Veisi oma seal ka juba nägid. Rasmus roogib jälle neid klaase puhtaks. Ja nüüd hakkab vaikselt sadama. Siin olid teetööd. Hotellis olime, siis oli, me viisime hotelli võtmed ära ja Mersul on see belt squeal. Ja siis oli pull see, et Rasmus viskas mind hotelli ette ja siis hakkas ümber pöörama ennast vaikselt. Ja siis oli mingisugune väike 9-aastane poiss vene keeles pani, et kuradi, need on tolbajoobid seal. Et tore, kui Saksamaal ka sind lolliks sõimatakse. Ja meil oli veerand paaki, nii et paneme veits kütsi. Veits siin paneme paagi täis, mis mul ikka teha on. Ja paneme edasi, noh. Ilus linn sa Saksamaa, ütles Rasmus täna hommikul. Ja nüüd mina ilma, et ma oleks seda isegi nagu täheldanud. Nii et jah, fun. Kaasime tahan. See on nagu mingi käik või midagi läks. See on täpselt siuke tunne nagu, ma ei tea. Jõud kadus täiesti ära, lippis on. Kull on lippis on nagu. Nagu ma möödusõitu tahaks teha praegu, sest me ei tee enam möödusõitu. Mul ei tõuse kiirus üles, et möödusõitu. Ja nagu põhjakaas või? Hit-downi, aga käik ei tõuse. Mul kadus käigud, midagi juhtus käikudega just. Me ei tohi maanteed veel seisma jääda. Ei, ma mõtlen lihtsalt, nagu jah, kui meil võimalus tekib, siis... Just see on see... siin on mingisugune asi küll. Stallimb. Mingi vahetus toimus, ilmselt alla. Kuhu ma lähen? Ma lähen nii nagu toimunud. Seal on mingi Shelli tankle. Jah, väga selle tõmbaga siis. Mingid veedrad lõhna ka jälle peale puksu asja. Oh man. Läheb. Lõikuna valli nüüd. In 200 meters, turn right. Nii, sul põhjakäes või? Oli korraks. Mingid ikoone ei ole. In 400 meters, make a U-turn. Lihtsalt kadus ära. Sometimes you have to look backwards to understand the road ahead. Saa selle sush. Läks tagurpidi käiku proovida. Jah. Proovi. Meil on 2 tagurpidi käiku, me võime tagurpidi sõita. Vähemalt lase tal kuradi mõni sekund koha peal tiksuda, et jahutame maha kõik, mida me vähegi veel saame maha jahutada. Ja purime veits. Tõmbas junni küll ühe üks käsi. Natukene. Ma loodan, et siin pelta on. No nii, panin OBD järgi. Mul on mingi odav launchi code reader, mingi juhe ja siuksed asjad. Ja andis overboost issue, rääkisin Gerdaga. Gerda pakkus välja ka, et võib-olla midagi pihustid andsid liiga palju tagasivoolu, et kuivatada pihustid ära, aga need ei ole nagu niivõrd märjad. Muidugi ma clearisin selle fault code'i, nii et tunnu, ma ei tea. Lõbus. Gerda ütles, et tõmmake autos kaut lahti ja
ostke mingi X5 ja tulge tagasi, et siis on kõigil lõbus, noh. Aga noh, vaatame siit edasi, noh. Mul üks mootori kokku lasme jahtuda, kui on overboost issue, siis ega me sellega vist midagi kohe teha ei saa, sest et meil ei ole mingisuguseid diagnostilisi seadmeid või midagi. Rasmusel on siin autoscout lahti või? Jep. Rasmusel on autoscout lahti. Vaatame, teoreetiliselt 2.8 bensukas, me ei peaks isegi rohealade pärast muretsema enam. Mohammed El Abud. Teoreetiliselt meil on vabalt hingav mootor hetkel. Nii et fun. Ma ei tea, natukene on jahtunud. Vaatame. No malfunction. Left hand license plate lamp. Teoreetiliselt on overboost, nii et teoreetiliselt meil on vabalt hingav, nii et me panime Airforti sisse. Ma kustutasin koodi ära, kui see ei aidanud, siis lihtsalt lempid sinna poole. Vaatame sealt edasi. Töötab või? Me ei tea, me ei ole kordagi nullist kiirelt pakanud või. No ära siis põhjagaasi kasuta praegu. 180. Jah. Vaatame, teoreetiliselt meil on, ma ei tea, äkki overboost oli sellega, et nii kõrgel olid pöörded, et võib-olla natukene rahulikumalt sõita. Nii. In 200 meters, turn right. No, meil ei ole küsimisi praegu väga. Ja samas, siit me keerasime. Ja ei, ta on ikka teine täiesti. Ja. Sest gaasipedaal oli täiesti pehme nagu. Yeah. Gaasipedaal oli totaalselt lihtsalt. Turn right. Flapi pöörd, noh. Noh. Mis praegu toimub, Launch Code Reader 3001. Launch shoppa ja sõitma, noh. Jah. Me ei pea sellest poolakast enam mööda sõitma kogu aeg. Jah. Ja tema meist. Jah. Vaatame, rahulikult. Äkki tuleb normne. Lihtsalt ei tohi nii palju pähe anda. Või nii pikalt pähe anda. 140 oli ju okk Poolas. 140 oli okk, aga nüüd sa panid veits rohkem. Ma nagu rohkem ütlen seda, et 140 võiks olla okei kiirus. See on olnud okei alati. Jaa. Et Rasmus siin sai 193 kilomeetrit tunnis kätte viisi järgi. Ma ei tea, tundub okk või? Praegu küll. Davai. Siis sõidame edasi ja hope for the best.
Sinna teie varastatud autod lähevadki. Otse Bulgaariasse. No nii, ma ei tea, kus maal minu viimane jutt oli, sellest on päris palju aega möödas, aga me pidime minema Erfurti, Starbucksi, aga seal oli kuskil mingis rongijaamas ja seal ei olnud võimalik parkida, nii et panime edasi, võtsime kuskilt tanklast kohvi, või mitte tanklast, vaid rekka stopist nii-öelda, mingisugune Coffee Brothers või midagi sükest. Ja siis kirjutasime edasi, nüüd me oleme Koblenzi linnas, Koblenz, ma ei tea, siin on mingisugune keskus väidetavalt, siin on Starbucks kuskil, otsime selle ülesse, võtame Starbucksi, võib-olla vaatame mingit kiire suveniiri ja siis paneme edasi Nürburgring ringi poole. Koblenzis käidud, mingi tsenter oli siin. Starbucks on ka olemas, Starbucks. Oleme Basic White Girl'id jälle. Ja... Kuradi halellalin see oli. Nüüd ma panen Nürburgring. Autofilmstrasse, Nürburg, Germany. View routes 46 kilti. Lähme paugutame Nürburgringil. Vot, Saksamaa on päris ilus linn nagu jätkuvalt. We have reached Overboost. Siin on 70 alamäest ülesse. Vabalt hingavana tuleb välja, noh. Aga gaasipedaal tundub okei. Lihtsalt see väga ei reageeri milledagi. Leiame mingi koha, laseme autol puhata ja kustutame veakoodid ära. Oletan, et see on Overboost, ma oleks võinud siit sisse tõmmata. Jaa, lõbus siin on mingisugune mahasõit kuskile. Hops, laseme tal puhata. Eraneed kõik. No nii, EGR Flow Insufficient. Kustutasin koodi. Vaatame, mis ta nüüd teeb. Käib nagu kell. Okei. Tundub, et on nagu vähemalt siin madalal kiirusel on nagu. Okei. Proovime minna. Mitte, et ma näeks siit midagi. Oi, siit tulevad ikka ilusad autod vahepeal. Peale Bemmi peaks tühi olema täiesti. Jop. No nüüd nagu jaksab vedada küll. Left hand license plate.
Service break. See oli üks aeg, kui neid lambaid vahtisin, üks suutis selle peale hittuda ja siis üks ehmatas peale ja siis ajas teised paanikasse. Jätkame! Let's go! Kurat, Mersu on ikka liiga aeglane. Okei, ei ole. Nüüd Mersu vennana saan öelda, kes lubab Bemmi vanad rajale, noh. Täitsa lõpp, noh. Me ei pääsinudki lõpuks rajale, sest et mingi 2 Bemmi, 46 ja 36. Üks oli uuem kõvasti. Okei. Eks me saame pildid panna sinna. Vist jäid kaadrisse. Nad jäid, üks neist jäi sinna, aga teine ei jäänud, läksid eri suundadesse. Igastahes seal treileri peal lahkusid 2 Bemmi, passisime tund aega Järtsus, üle tunni, julgelt üle tunni, mingisugune 1,5 tundi passisime Järtsus, viimased mingi 20 minutit põhimõtteliselt olid siuksed, et seisime koha peal. Kui me hakkasime lõpuks sinna juurde jõudma, oli kell juba 7 läbi, sinna olid ticket office'isse, olid pikad järjekorrad ja ringil oli pikad järjekorrad. Pakkis juba kokku ennast kusjuures. Pakkisid kokku, ma isegi vaadanud seda. Nii et öelge veel, et me pole Nürburgringil käinud, aga me ei käinud Nürburgringil. Mersu on siit veits eemale pargitud, meil hakkab endal aeg ka peale pressima, peame jõudma hotelli, sellepärast et juba homme lähme siis Bemmi muuseumisse. Nii et kui sa seda tahad, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile ja kui sulle meeldis video, pane selle like, all kommentaariumis võid sa kirjutada kuradi Bemmid. Meie nüüd aga sõidame siit ilusast Nürburgringist kahjuks edasi. Võib-olla kunagi hiljem tuleme uuesti siia. Ütleb mees, saad aru, kuradi Bemmid, ütleb mees, kes vihkab Mersusid. Raisk, vabandust, pange piiks peale või midagi. Et me võime juba jalutada, meil kuradi aeg pressib peale. Siin on liiga palju ilusaid autosid. Ja. Kui midagi, siis vähemalt me nägime suure hunniku Porschesid, suure hunniku Bemme, päris paar Volvo Kirstu oli. Võib-olla, ma ei tea, äkki Mersu oleks meil ringi peal limpi visanud. Võib-olla on head peale ei saanud. Aga natuke kahju, aga vähemalt saame öelda, et oleme käinud siin juures. Nägime ka kuidas sõideti rajal. Rasmus teeb siin pilti. No on uhked autod siin reas. Turbobrikid, BMW 2002 paneb siin mingid passid mingisuguste 30ndate autodega. Kõige ägedam ongi see, et vaadates seda keskmise juhi vanust, mis ringil on sõitmas, siis me peaks mingi 30-40 aasta pärast tagasi tulema siia. Ja. Selle sama Mersuga nagu. Ei, me ei tule selle sama Mersuga. No heit, see on ilusti vastu pidanud, aga ma suudan nagu peas välja mõelda nagu mingisugune tubli 10 autot, millega ma ennem tuleks kui sellega uuesti. Aga jah, nüüd on see, et lähme hotelli, homme. See oli see prikk või? See oli see prikk, mis lasi. Mine pekina. Tagant lendas niimoodi tuld, et pahakas, noh.
võiks korrata seda, aga ma kahtlen selles, jah. et ta seda teeb. No siin on ka mingisuguseid McLarenid pandi mööda, mingid Caterhamid ja igasugused asjad, et Yaris! päris palju on nagu vaadata. Äkki kunagi hiljem saame rajale ka. Nagu nüüd ma juba mingisugune 6 korda vähemasti olen öelnud, paneme hotelli poole, homme BMW muuseum Münchenis. Vaatame, kas me saame kuidagi pidi sinna kirikusse, vaatame, kuidas Bolt töötab Münchenis, sellepärast, et meie auto on liiga heitgaasine, meie auto ei saa mitte mingisugust kleepsu esiklaasile ja Münchenis on clean emission zone ja oleks pidanud bensuka võtma, bensukad kõiki lubasid. Yeah. Et vaatame, kuidas Bolt Münchenis töötab, äkki saame ikka kirikus ka ära käia, saame oma patud andeks ja siis võtame suuna Austria poole. Ööbime Austrias ja siis läbi Tšehhi koju. Nüüd ma juba ennetavalt ütlen ära, et me ei lähe Austria mägiteedele, meie tee viib kuskilt mujalt, sest et meil on niisugune lühikene 6-päevane reis, aga kui siin... Me ei saa mäest ülessegi ilma, et meil limpi läheks. Jah, et kui midagi siit take away teha järgmiseks korraks, siis võib umbes sama ring olla enam-vähem, vaatame, aga kindlasti rohkem aega, võib-olla hoopis oleks pull, kui mingid rahad kokku, lendaks kohale, ma vihkan lendamist ja ostaks koha pealt, keegi siin mainis, et koha pealt mingi auto, mis iganes, et õppetunde jagub siin paremale vasakule, näe. Limp mode on, kui siin see ka mõnitab, et meil limpis oleme. Nüüd Mannheimi poole, siuke lugu laul. Vähemalt läheb käima. Bluetooth connection success. Bluetooth connection success. No nii, oleme jõudnud Mannheimi linna, siin kus on see kohutav Jules zone ja meie hotell on 2 kilomeetri kaugusel ja meie peame auto jätma siia ööseks mingisugusesse parkimismajja, sellepärast et kellegil oli hädasti vastu diislit, Steven. Kindlasti. Nii et jah, meie ei tohi enam sellega siin kesklinnas ringi vurada. Lähme jalutame hotelli, kerge õhtune jalutuskäik, iga õhtu on jalutatud, miks täna peaks teistsugune olema. Ja lähme vaatame, kus me ööbime, miks me ööbime ja siis vaatame edasi. Äkki leiame veel siin linna peal huvitavaid asju. Mäkki, jah. Right then, me jõudsime hotelli, mis on natukene palju öeldud. Meil on Rasmuse ja Steveni tuba, meil on suur tuba ja meil on minu tuba. Rasmus võttis natukene väärt ajakirjandust kaasa, aga ma ei saa seda liiga palju näidata. See koht ei ole minu proudest moment hotelli valimisel, aga ma olen alles algaja. Eelmised 2 olid märksa paremad. Siin on ainult nagu 1 tuba, WC ja duširuum on eraldi. Aga seest täna panime üle Saksamaa ja ütleme niimoodi, et Saksamaa on ikka täitsa ilus linn nagu. Jumala nagu siinik sõidud on igal pool, autobaanil lased seal mõnuga, vahepeal nii palju kui torust tuleb, vahepeal istud limpmoodiga kuskil tee ääres on ju ja täitsa siinik. Vaatad kaugelt on igast metsad ja mäed ja siuksed asjad ja tee läheb üles alla ja väga-väga mõnus on nagu sõita. Ma ei tea, kust mul see mulje jäi, et Saksas on nagu immaculate nagu siidi peal sõidaksid, siuksed teed on. Ma ei tea, kust mul siuke mulje jäi. Reaalsus on teine, aga samas kui mõelda nagu selle peale, et seal mõnes kohas on kohati isegi nagu mingi 8 rida, siis nagu kõige selle hooldamine võib olla päris suur töö ja betoon on odav, nii et jah. Aga samas nagu mingid löökkauke või mingid sodi tee peal nagu ka ei ole, nii et täitsa nagu kena kant, noh. Kõrvad lähevad ainult lukku, sest et siit paned üles mäge, siis paned alla mäge, siis paned üles mäge, siis paned alla mäge ja värki. Algselt me plaanisime minna ka siin kohas öösel jalutama, vaadata, kas me leiame mõne mäki, aga see kant ei tundu kõige turistisõbralikum, ütleme niimoodi. Aga noh, it's what it's. Selles suhtes, et päris tühja kõhjaga magama ei lähe, käisime siin mingisugune tund aega enne seda kohta, käisime poes süüa ostmas, muidugi
siin see hotell on siin rohealas ja auto pidime jätma mingi 2,6 kilomeetri kaugusele, sest et meie auto ei ole roheline. Meie auto on tagant päris musta londiga, võib nii öelda kohati. Nii et jaa, ülikõva on tegelikult lasta nagu öösel pimedas mingi sott 60-ga autobaanil ja siis sa vahetad rea ära ja siis järsult sõidetakse sinust mööda nagu situvast kassist. Nii et võt, tõmbame siin kohas otsad kokku. Nagu ikka, kui sulle meeldis video, siis sa võid sellele julgelt laigi panna. Kui sa tahad näha, kuidas me siit Saksamaalt ka koju saame, sest et homme lähme veel Münchenist läbi, käime BMW muuseas. Euri eest saaks Passati endale. 2007 aastat Passat. Ei. Kui sa tahad näha, kuidas me Saksast koju lähme, homme lähme Münchenisse BMW muuseumisse ja siis läbi Austria ja Tšehhit tagasi, siis sa võid subscribe ida siia kanalile. Või juhul, kui sind huvitavad autod, sest et niipea kui ma koju tagasi saan, siis tuleb autodega tegeleda jälle. Siuke väike mõnus puhkus. Ja all kommentaarides ma just ütlesin ennem, et ala midagi kuradi bemmid või ma panen siia, mis ma ütlesin. All kommentaariumis võid sa kirjutada kuradi bemmid. Poolast veel mingi leh, alkovaba õlu, passion fruit, melon. Päris mõisa siukene soft drink. Et ja ma arvan, võib-olla tuleb sellele videole siit lõpp. Aga võib-olla tänasest päevast ei saanud nii palju materjali kokku, võib-olla tuleb siia otsa kohe Müncheni video, aga juhul kui ei tule, siis näeme järgmisel nädalal.